Yr emyn 620, gwaith John William St Athan. Pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod I maes. Ar y dôn Salome, alaw Gymraeg a gyhoeddwyd gyntaf yng nghasgliad Richard Mills yn y flwyddyn 1820. Nesaf 1089, y bardd Emrys bua'r geiriau, ar dôn o'r Almaen, gwaith Johann Krüger, cantor Eglwys St Nicholas Berlin yn yr ail ganrif ar 15. O Iesu dyrchafedig, geidwad, bendigedig, mawl ath eris di.
Yn ôl nawr at alaw ddigamsyniol Gymreig, yr hen ddarbe, a'r pennill o waith Hugh Derfel, 623. Y gŵr a fi gynt o dan hoelion dros ddyn pechadurus fel fi, a yfodd y cwpan i'r gwaelod a'i hunan ar ben Calfari. Fy nhonell y cariad tragwyddol, hen gartre meddyliau o hedd, dŵg finnau i rwymau'r cyfamod, na thorir gan angau na'r bedd. Dawn at emyn mwy diweddar, ond poblogaidd iawn. Geiriau ap Hefin, ar dôn gan Caradog Roberts yr Hos. I bob un sy'n ffyddlon, dan ei faner ef, mae gan Iesu goron fri yn heyrnas nef.
A dyma emyn poblogaidd arall. Un a'i nillodd ei le nid yn unig mewn capel ac eglwys, ond mewn eisteddfod ac ar gau pêl-droed, yn wir lle bynnag y bydd Cymru'n ymgynnull. Bron na ddaeth yn ail anthem genedlaethol. Rhif yr emyn yw 1113, Calon Lan. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd, neu berlau man. Gofyn wydd am galon hapus, calon onest, calon lan. Alaw Gymraeg arall, y mae'n debyg, mae dawnsgerdd wedi ei throi'n emyn dôn yn ystod diwygiad Methodistaidd y 19fed ganrif, yw Crug y Bardd. Yr emyn 632 o waith David Charles Caerfyrddin, cawn esgyn o'r dyrys anialwch i'r nefol baradwys i fyw.
Y mae'r emyn 403 o waith Elfed ar y dôn Bryn Aber gan David Vaughan Thomas yn cysylltu dau o gymwynapswyr mawr Cymru yn y ganrif hon, ac un ohonynt heb gael yn ystod ei fywyd a'i gydnabod fel yr hyddai. 403. Pan disgynnodd grym yr ysbryd fore'r Pentecost i lawr, yn ei dagrau edifeiriol fe achubwyd tyrfa fawr. Fe orffennwn ar nodyn o orfoledd gyda'r Hallelujah Chorus o'r Meseia a'i ganu yn Saesneg.